Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. Aji bi PM Kisan opor te ekta kotha ena janai dibo. Etiya 14 installment na pabole hui ase. PM Kisan toh ek saal te tin bar pai, 6000, 2000, 2000 kuri kena. Etu toh every 4 months, 4 months piche te ena pai thaki. Hoile bi this time toh April mohina te pabole thaka toh etiya April toh already par hui jaise. Etiya latest information pai hisab te toh etiya moikhan May mohina etu last phale ena expect kuribo lagibo. Kunba ke toh May koina May te exact bi napabo pare. Tai khan para aro ekta tentative date dia toh, months dia toh April aro July major te ena koina ase. Hoile bi aro tate likha toh May mohina te koina ase. Toh etu mohina last phale ena pabo koina etu expect kurina thakibi koina etu janai di ase. Etu 14 installment receive nokura age te kunba eKYC nokuri na thakishe, nohole ba toh Aadhaar seeding, nohole ba toh land seeding process, etu ki ki khotom nohoi na thakishe koile, etu olop jaldi khotom kuri lobi. PM Kisan na aha tu etu khan la main reason thake, etu karne etiya bi 14 installment na aha age te etu khan eKYC update nohole ba Aadhaar seeding khan etu sob kuri lobi koina aji la information te eman tak hi janai di ase. Aro next video bi PM Kisan opor te moi ena bonai dibo koina janai di ase. Video tu para tak share kuri dibi aro subscribe kuribole napahoribi koina aji la video te eman tak hi janai di ase. Thank you.